بسم الله الرحمن الرحيم. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай ша кхоьллина шен Дела: «إنه لم يكن نبي قبلي إلا كرمته». Шел хьалха цхьа а пайхамар хилла а ма вац, ахь цунна шен лерам бина бен. «جعلت إبراهيم خليلا». ИбрахӀим-пайхамар хьайн доттагӀа вина лецар-кх, Ӏалайхиссалам. «وموسى كليما». Муса-пайхамар хьайца къамеле ваьккхар-кх ахь. «وسخرت لداود الجبال». Дауд-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, лаьмнаш муьтӀахь дира-кх ахь. «ولسليمان الريح والشياطين». Сулайман-пайхамарна мох а, шайтӀанаш муьтӀахь дира ахь. «وأحييت لعيسى الموتى». Ӏийса-пайхамарна белла нах денбар делира-кх ахь. «فما جعلت لي», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀун лерам би те ахь, я Рабби, аьлла хаьттина хилира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле. قال, Дала элира бах цуьнга: «أوليس قد أعطيتك أفضل من ذلك كله؟» Ахь охьадийцинчу массолчу диканал дикох дезаниг ца делла ша хьуна? «إني لا أذكر إلا ذكرت معي». Ша хьаха ма ца во хьуна шен лайно, ша хьахвича хьо шеца цхьаьна хьахвеш бен. «وجعلت صدور أمتك أناجيل». Хьан умматех болу нехан дегнаш ша церан меттигаш ю хьуна уьш Къуръан Ӏамош. «يقرؤون القرآن ظاهرا», тӀе а ца Ӏуш, дагахь Къуръан доьшуш. «ولم أعطها أمة», цхьана умматана ша делла а ма дац хьуна хьан умматана делларг. «وأعطيتك كنزا من كنوز عرشي», шен Ӏарш хазнех хазна делла-кх ша хьуна. «لا حول ولا قوة إلا بالله» боху тасбихь делла-кх хьуна ша аьлла, Дала вайн пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог хьаьстира бах. Ша везийша аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммате вайга, Далла а ша везаш хилча, ша везийша, Далла ша везарна дуьхьа. Шен цӀийнан охӀла, шен цӀийнан доьзал безийша, шена уьш безарна дуьхьа аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бах: «من أشد أمتي إلي حبا», шен умматах шен уггар дукхах безаш берш, «أناس», нах хир бу хьуна аьлла, «يكونون بعدي», ша дӀаваьллачул тӀаьхьа бохур болу нах бу хьуна шен умматах шен уггар дукхах безам берш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь бах: шен дегӀ, са а карахь долу Делах ша дуй ма бу хьуна. Шух цхьаллиго цхьа ийман кхочуш ма дац, ийман дуьззина ма дац, ша цунна дукха везалца, шен доьзалел, шен дай-нанал, шен массочу нахал цунна ша дукха везалца. Ансарах йолу цхьа зуда хиллера бах, Ухьуд гӀазотехь да вийна хилла цуьнан, цӀийнан да вийна хилла цуьнан, ваша вийна хилла цуьнан. И шена хьадийцинчу хенахь, хьан да, хьан ваша, хьан цӀийнан да гӀазотехь вийна хьуна аьлча, оцу зудчо хӀун аьлла: «СубхьаналлахӀ, ма собар хилла, ма ийман хилла цуьнгахь, ма элча везар хилла цуьнгахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчанах хӀун хилла те? Делан элча муха ву те?» аьлла цо. Дика ву хьуна иза, могуш ву хьуна, маьрша ву хьуна иза. Далла хастам бу-кх. Хьуна могуш-маьрша хила ма лаьара, могуш-маьрша ву хьуна иза. Оцу ансарах йолу оцу зудчо элира бах: цкъа шена галлалц, хьагайтийша шен цкъа бӀаьрг тохийтийша ша, и могуш-маьрша ву хаалц. Оцу ансарах йолу шен да, шен ваша, шен цӀийнан да вийна волу оцу зудчо, элча везар цуьнгахь муха хилла, шена бӀаьрг хьакхаьчча и могуш-маьрша вуй шена хиъча: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо могуш хилчарна, хьо маьрша хилчарна, цул тӀаьхьа болу бала ма атта бу лаьа, шен да, шен ваша, шен цӀийнан да вийна волуш». Билал бин Рабахьана Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа гӀайнах элча гинера бах цунна. وهو يقول, элча гӀайнах олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Билал, хӀун ду техьа вайшинна юкъахь хер йолар, шога хилар хӀун ду техьа? Хьо шена тӀехӀоттахана тӀе ца еа техьа, Билал?» — элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхеравелла гӀайгӀане волу самаиккхара шена гуш долу гӀайнах. فركب راحلته, шен эмкал дӀа а йоьжна, эмкал тӀе а хиъна, وقصد المدينة, Мединат шахьаре ваха дагалецара цо. فأتى قبر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан кош тӀе а веана, воьлхуш дӀахӀоьттира цуьнан кош тӀе хӀоьттина Билал, шен юьхь цуьнан кош барзах хьоькхучу ченах юьзна. فأقبل الحسن والحسين, Хьасан, Хьусайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ши кӀант тӀевеара. فجعل بلال يضمهما ويقبلهما. Билал асхьабо и ши къойле мара а воьллина, бартанаш бехара цу шинна. Оцу Хьасан, Хьусайнс элира-кх цуьнга: «ХӀай Билал бин Рабахь, ма чӀогӀа лаьаш вара шаьш шиъ. Ахь элча дийна волу заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла долу азан цкъа ладогӀа лууш вара шаьш шиъ. Ша элча волу заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соцуш хиллачу метта хьала а ваьлла, тхов тӀе дӀахӀоьттина», — элира цо молла кхойкхуш. «Аллаху акбар, Аллаху акбар», — аьлла азан деш. Оцо шозза «Аллаху акбар» аьллачу оцу азанехь ارتجت المدينة, Мединат шахьар меттахъяла йолаелира бах, тахка йолаелира цо азан деш. Цо «أشهد أن محمدا رسول الله» далийчу азанехь шайн хӀусамаш чу дӀалойчӀина Ӏаш болу зударий хьан арабевлира бах, وقلن, цара элира: «أبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Дала пайхамар денвина те, гӀаттийна те аьлла, и Мединат ластайолаелча цунах тамаш беш. Оцу дийнахь санна, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь болу, шахьарахь болу нах боьлхуш гина а ма бацара царна боху. Оццул чӀогӀа хилла элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дойла вай, Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла. Дала шен къинхетамца элчан шафаӀат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъал дина. Дала ялсамани чохь цхьаьна вовшахтухийла вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.